Itito Gigaraw City, apektado ti pito a pamilya kalpasan ana uram ti Balayda. Manarimaan met ti investigasyon dagiti masaknan iti rason ti uram. Ada report ni Dayan Monica Tukay. Imbes anayas ken natalgad ti panagawid dagiti estudyante ken umili iti asideg ti barangay Pengeruyo to Gigaraw City, kinyaat aging malayag ti tatlong nga uram iti maysa a residential house alas 5:10 ti malam iti Hunyo 17. Dimanan iti first alarm ti uram, 5 a residential houses ti nairaman, gapo iti napartag a panagkayam kam iti apoy, gapo ta naarami dagiti balay iti light ken concrete materials. 7 a pamilya met tinaapektaran iti nasa nga uram. Awan man tinailistaan na dangran, itinasa nga insidente. Tinasawang mauram kat asidag iti pagadalan kat dadto mga opisina, anang itunda iti nailat at trapiko. Gapoy iti panagwardag iti mangmanggad ken estudyante. Nagpaut iti 2 nga oras ti panagresponde dagiti kamang ti Bureau of Fire Protection tapno masabisaban ti uram. 7:17 PM idi na ideklara a fire up. Aging ita, agtultuloy latta ti investigasyon dagiti otoridad no anya tinagapuanan tinasao nga uram. Medyo nagkaroon din tayo ng konting delay dahil hinintay po nating i-cut po ng electric cooperative yung linya para mapatay nga po itong mga linya ng kuryente para mawala yung kanilang power. Dahil kung napansin nyo, may mga sumasabog na nag-spark pa ng mga kable dahil marami pong kable ng kuryente na dumaan nga dun sa area ng structure. Balabalakada na dagiti umili iti kanayan a panagannad ken panagsukimat kadagiti pagsaksakan iti kuryente tapno maliklikan iti uram. Nawagan po lagi tayo dito sa ating mga kababayan na sana ay mag-ingat po tayo ating mga kabahayan at sa mga workplace na sana ay laging siguraduhin na pag tayo ay nagluluto or gumagamit nga ng mga flammable appliances or gamit ay siguraduhin natin na after gamitin ay check na ito po ay naka-shut off. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian.